Kơkuh kơ jih jang găp djuai êpul leh ƀing găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang mđung asăp Êđê Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan, mđung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anei êpul ah, ƀuôn sang yang ƀuôn anak Đêga čư̆ čhiăng drei hruê anei, snăn drei ƀuh bŏ hŏng klei huĭ hyưt. Kyua ya ngă hruê anei mâo lu anôk msĕ si ti Krông Pa. Ñu mâo lu ling kahan knŭk kna Yuăn klin nao tuh tinăn, leh anăn ñu mâo tlâo boh êdeh phiơr. Phiơr msĕ si plei Y, xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Snăn anôk anăn jing, kâo êmuh ih đei si ngă khu anăn vùng anăn ya dŏ ñu čiăng. Si ngă ñu ngă ñu nao phiơr êdeh phiơr hruê anei. Siă dlông kyâo dlông pưk dlông si ngă ñu ngă snăn. Anei tui ta ƀuh anăn tơlơi ƀuôn sang ta lu tơlơi nao pơrŭng huĭ. Lu anăn tơlơi nao pơrŭng pơhuĭ anak ƀuôn sang ta. Ñu hơi nao lu leh mnuih ñu ngă kơ anak ƀuôn sang ta, krư̆ ƀing đaŏ ta. Blah mă lăn hmai djuh ta. Leh anei dơ̆ng ñu ngă mâo nao tơlơi pơang kơ tơlơi mdrŏng gơ̆ ñu huĭ. Ñu huĭ, dih pơr huĭ anak ƀuôn sang ta. Hrơi tơ anei anăn jing tơlơi 2 giờ yơh. Ñu nao huĭ dih pơr ƀơi hma ƀuôn sang anăn. Sĕt sĕt ta yơh kơ brui hrơi lah. Leh ya dih pơr anăn arăng huĭ hrơi mơ̆n, anăn ñu leh. Jing ta mơ̆n anei ta thâo mơ̆n ih. Ƀơi hrơi tơña hrơi. Anăn tơlơi anăn ta ƀuh tơlơi ñu anăn nao tơlơi. Yua kơ mơ̆ tình hình tơlơi mơ̆ng tơm brei tơm tih anăn. Anăn tơlơi ñu nao djăp tơhan leh, anăn lu lu kơ mơ̆ arăng leh. Tơm tơhan mơ̆n anăn. Ngă ƀuôn sang ta mâo phao leh. Ƀing ƀuôn sang ta blah ñu leh. Ƀing ƀuôn sang ngă kơ ñu leh. Ñu ngă kơ ƀuôn sang kơ anei dơ̆ng ñu dơ̆ng pô anăn tơhan. Ñu dơ̆ng đĭ tơpă arăng huĭ anăn plei pla ƀuôn sang. Anei tơlơi ñu mĭn, tơlơi ñu ngă. Anei tơlơi čiăng kơ arăng ta tơlơi ñu ngă anăn. Lu mơnuih či ñu ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang. Anei tơlơi ta dŏ mơ̆n anei ta kwưh duah čiăng rơkâo čiăng arăng dlăng kiăng ba ană plei pla ƀuôn sang. Anei ñu pơđing dlăng pơđing Yuăn ngă kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Anei ƀuôn sang ta mâo tơlơi ñu brui ƀơ̆ng huă, tơlơi leh đĭ dih mơ̆ng klŏng lăn ngă hmam dih ƀu mâo đăp ênang ôh kơ dlăng. Ñu ngă tlĕ dlăng kơ ană plei pla ƀuôn sang. Anăn lah. Anei tơlơi anei ñu ngă ñu nao huĭ đĭ dih pơr huĭ leh huĭ leh nao. Tơlơi anăn ta kwưh duah ƀai leh yua anăn ñu ngă. Ñu phă pơtao ta mă keo ta krư̆ ƀing ƀuôn sang ta ngă hmam dih ñu hơi mơ̆ ngă. Samơ̆ anei dơ̆ng anăn đĭ anăn dih anăn ngă anăn huĭ kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Tơlơi anăn kâo kwưh tơ yŏng blang kơ tơlơi anăn. Ƀuôn sang ta thâo ƀuh bĕ, ñu thâo răng bĕ. Kơ tơlơi dah sĩ quan, sĩ phung mơnŭ ya, ñu hơi mơ̆ thâo ñu ngă hŏ. Tơlơi ñu ngă. Yua leh. Sĩ ƀơ̆ng mì tôm anăn, đa sĩ jrao lu anăn. Jing anăn sa kơđin ƀơi kơ anăn. Ñu ta yơh tơlơi ñu yua ngă, tơlơi jrao bĕ, ñu tơlơi gơ̆m kơ ană plei pla ƀuôn sang ta. Tơlơi anăn kâo dlăng, yŏng blang. Snăn, klei anei leh, Êđê drei pia ih. Msĕ si dih mrui drei ƀuh leh. Tơdah phao ñu mơ̆ mâo anei. Phao ñu mơ̆ mâo. Tơdah êdeh phiơr ñu mơ̆ mâo. Tơdah bom kơnong ñu mơ̆ mâo. Yua ñu nao phiơr ƀơi dlông hma pưk pô leh msĕ si kơnuih anăn drei găl amĭ ama ih, gơ̆ hưn, iâu hrĕ. Ayŏng adei amĭ ama găp djuai drei. Gơ̆ lač dlông ană kyâo anei yơh, dlông ană kơtê, ană săn, ană hnêñ anăn yơh gơ̆ lač. Păt čơsŭ dlông pưk kơ tlâo boh êdeh phiơr pơprŏng. Anăn anei Đêga drei lač ruah kơdjăt kơ eh dih. Ruah kơdjăt kơ eh, ñu pô mơ̆ eh, ñu pô mơ̆ kơdjăt. Yua anăn kahan mâo, yua anăn ling mâo, ih ƀuh yơh. Mbloh ñu čang mâo, anăn hlŏng mâo ih dih mbloh. Yua ngă mâo, drei ƀuh leh msĕ si hruê anei si ngă. Nao uă brei, dŏ kơphê đê, drei krông kơnô, ƀuh yơh. Digơ̆ đăng đĭ khăt brei jih mơtam. Ƀơi hlăm anăn pôlis mơ̆ nao, nao mơ̆ pôlis mơ̆ gao. Nao lĕ kăp dŏng Yuăn ñu, ih ƀuh yơh, ñu djă phao djă anăn ƀu deh ô tô ñu. Dah ƀuôn sang drei mlŏ ar ư̆ čĭk čăm ñu mơnah mơtam anăn. Ñu nao lĕ ñu nao jing hỗ trợ Yuăn ñu mă lăn. Đa, drei ƀuh msĕ snăn. Jih klei anăn ñu pô mơ̆ ngă kơ ƀuôn sang drei. Ñu pô mơ̆ lŏ brŭng drei ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh anăn mơ̆ mâo êlan dŏ lŏ jăk ôh Yuăn klin anei. Kyua ya ngă dơ̆ng mơ̆ sui leh yơh ñu dôk ngă kơ drei ƀuh yơh. Dơ̆ng mơ̆ sui leh yơh. Yua anăn anak Đêga čư̆ čhiăng drei mơ̆ tui lŏ gưt ôh hruê 11 mlan 6 msĕ si snei yơh. Ƀiădah anei ka sui ôh jing lŏ mơ̆ kơnuih lŏ mă brei kơ lŏ nao khăt brei ƀuh yơh. Brei kơ sa lĕ lĕ khăt yơh, kơ sa lĕ kơ dê rơmưn ƀuh yơh. Brei công an mơ̆ nao mbĭt anăn. Công an lĕ arăng bảo vệ dân yơh. Ñu pia Yuăn là Kinh với Thượng, Mường hay Mán đều là dŏ con cháu Việt Nam cả, ƀuh yơh, đều là nước Việt Nam cả. Có gì thì đùm bọc lẫn nhau yơh. Anei nao phă hĕ, hĕ gơ̆ nao druôm hĕ nao khăt hĕ ƀuh yơh. Snăn jih klei anăn drei ƀuh ênguôt snăk. Yuăn dlăng kơ drei ai mơ̆ng mang djŏ dih. Ƀiădah một mặt, một mặt. Si ngă ñu phiơr, tơ phiơr, si ngă ñu tuh kahan. Yuan laĭ ñu hmâo vấn đề lĕ. Ăt ñu čang huĭ mơ̆ lăm ñu. Dah ñu mơ̆ huĭ ôh ñu tŭ. Ñu thâo, ya dŏ srăng diễn ra, srăng hmâo. Ñu thâo, anŭn ñu tŭ, djơ̆ mơ̆. Lĕ sa dua, ñu dlăng mơ̆ hrơi 11 mlan 6. Anăk Đêga čư̆ čhiăng drơi. Nah, blah di ñu dua boh să, ih ƀuh yơh. Snăn ñu dlăng lĕ mơ̆ hmâo khả năng blah ôh ƀiădah dưi blah. Nah, snăn. Anŭn drơi ƀuh dŏ an ninh Việt Nam. Ñu bắt ổn leh. Kâo ƀuh anŭn, ñu lĕ kơ ta anŭn. Snăn dih. Tơlơi ñu ngă anai, tơkĕ phun đao ta, tơkĕ đang kơphê ta, tơkĕ ngă hmam dih ñu mă krư̆ ta. Ƀôn sang ta hmâo tơlơi hơdip anai, ƀôn sang pơm tŏh ƀu phao ñu lĕ ta pơrăt dơ̆ng ñu lĕ tăm brơi tăm dih. Ƀu tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang anai, ƀôn sang đa kơ lĕ ƀôn sang anŭn ñu thâo lăng wê kơ lĕ, thâo mtô lăng kơ lĕ, thâo kơ mjing kơ lĕ. Anai lĕ tơkĕ phun đao, hyu ngă kơ anăk ƀôn sang, hyu čăm ƀing ƀôn sang ngă anŭn ƀôn sang anai tơdăm, đăm an đăm jing. Lĕ nao mơ̆ng anai, nao mơ̆ng anŭn ƀu brơi, čŏk ngui ƀôn anai ƀôn dih ƀu brơi. Ñu lĕ ƀu anŭn lĕ kơ jang kơ khu vực lŏn anai, ŏng đaŏ Ơi Adai, hơtui mơ̆ Ơi Adai. Ơi Adai pin rai anŭn brơi soi kơ ŏng. Tui lŏn Ơi Adai mjing brơi kơ ŏng. Năm ŏng dŏ anai lŏn mơ̆ng anai. Ŏng đăm tluh hyu ôh, lĕ kơ ơi anŭn kơ. Ih ƀuh yơh hyu ngă. Mă hră hiăp kơ anai, čuh hră hiăp kơ, ñik hĭ kŏ kơ. Jih anŭn ƀai ñu ngă. Yuan ngă ĕp lĕ, tơlơi ti ngă kơ anăk ƀôn sang. Anai tơlơi ƀôn sang ñu ƀu đăm an, ƀu đăm ư ôh. Kơ jih tơlơi dŏ, kơ djai mơ̆, nao kơ djai mơ̆. Kơ ngă, dah phao kơsu tŭ, phao kŏn tŭ, kơ mơnah yơh, yơh lơ 11 anŭn. Djơ̆ lĕ. Anai anŭn mơ̆ tơlơi ñu čang črŏng ngă anai. Ñu ngă anai kơ ñu hmâo cơ hội ñu čang mă lu lu anăk ƀôn sang. Yơh tăm brơi tăm dih anŭn lơ 11 anŭn. Ƀing kơ 40 čô, ñu mă anai truh 100 čô, truh 40 čô. Ñu ngă mơnuih anai kơ ñu čang mă pơ anăp Jrai ƀe kơ, ƀing anăp plơi pla čang lu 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 anŭn. Ñu duah mơnuih. Duah mơnuih. Lăng cộng sản. Djơ̆ lĕ. Thua trăn anai sang trăn khăp ñu ngă. Djơ̆ lĕ. Drơi cộng sản ñu ngă. Snăn drơi ƀuh drơi. Djơ̆ lĕ. Snăn jih tơlơi anŭn ƀiădah dŏ tơlơi ñu ngă anŭn si ngă drơi ƀuh hrơi anai. Snăn kâo ƀuh hlăm hră lah. Anai. Si kâo pia kâo ƀuh hlăm hră ñu laĭ snei. Dŏ Joe Biden srăng rai mơ̆ng 10 anai. Ñu hmâo tlâo vấn đề. Amrô sa lĕ nhân quyền. Amrô dua lĕ jih jang tơlơi ngă anŭn lĕ jing sa. Tơdah ñu gưt kơ tơlơi Joe Biden, Joe Biden srăng đru ñu về mặt quân sự. Sa. Dua lĕ đru ñu mặt kinh tế. Tlâo lĕ đru ñu công nghệ dŏ khoa học hiện đại. Tlâo mơta anai. Ƀiădah khă ñu gưt, ñu tôn trọng nhân quyền. Si ngă ñu ngă, ñu tôn trọng nhân quyền. Đơ phung mục sư, pô pơtô, khua pô pơtô, ñu ba wĭt biă jih. Sa, dua lĕ, wơ̆t phung nao bi mơnah blah mơdih anŭn, pŏk biă jih mă chính trị. Ih ƀuh ñu pia tù nhân chính trị. Dua. Tlâo lĕ, ñu bi mpŭ kơ mơnuih pô lăn, người bản địa. Tlâo mơta anŭn. Joe Biden đru mơta mơ̆ ñu. Joe Biden đru ñu sa, về mặt quân sự. Brơi phao kơtuang, bom kơnong kơ ñu, čang blah Trung Quốc ñu blah. Čang blah lĕ phŭt, čang blah ñu blah. Tal dua đru ñu về mặt kinh tế. Tal tlâo đru ñu wơ̆t công nghệ dŏ khoa học hiện đại. Tlâo mơta anŭn. Joe Biden srăng đru, ƀiădah khă ñu thực hiện dŏ adih. Ba wĭt phung đaŏ, ba wĭt ană chính trị. Ba wĭt lăn ană Đêga čư̆ čhiăng drơi mpŭ kơ drơi. Snăn drơi ƀuh sa tơlơi jăk mơ̆n. Ƀiădah jih jang lăn tui si ƀuh ñu. Ñu ư mơ̆ hĕ lăn anŭn. Ñu tŭ mơ̆ hĕ lăn anŭn. Ñu tŭ ƀlŏr arăng kơ ƀuh. Ñu mơ̆ tŭ ôh ƀuh hĕ. Tŭ, tŭ ƀlŏr, tŭ plač, tŭ plư prăk arăng, plư nao ƀơ̆ng. Ƀơdah ñu mơ̆ djơ̆ lĕ kơ drăm kơnăp, drăm săp, pah năm drăm săp, biă. Ñu dŏ plư, ƀiădah ñu dŏ plư lĕ ñu mơ̆ ngă ôh tơlơi anŭn, Joe Biden kơđăl jih, mlâo mơ̆. Tơlơi ñu tơlơi mơ̆ng hlâo ñu mơ̆ lĕ yơh. Lu lĕ ñu lĕ ƀun đơi tổng thống lĕ ñu lĕ. Mơ̆ng tổng thống Bush, tổng thống Obama. Obama ngă hai nhiệm kỳ 8 năm mơ̆ Obama. Lĕ ñu tui hluai lĕ ƀu ƀing pă čô tổng thống anŭn ñu tui hluai ñu mơ̆ lĕ yơh. Anai ñu lĕ hrăp plư, hrăp ƀơ̆ng ƀing ñu hơi, ñu lĕ yŭng plư lĕ cộng sản ƀlŏr. Ba ƀu đơi mơ̆n lĕ. Ñu mơ̆ anŏ, ñu tơlơi mơ̆ng akŏ phun dua ñu tui ñu ƀlŏr. Yang sat grih grah tui ñu hơi yơh. Anai ñu plư, plư tui tơlơi ta Hoa Kỳ yơh tơlơi. Ƀing tơpă hiam tơm blang čuh lŏm ih. Arăng kơƀah tơnap tơnap arăng gum djru tui kơ ñu. Samơ̆ tŭ plư ƀlŏr arăng mơ̆n. Mơnuih ñu ngă. Anŭn. Ñu ƀu tui hluai ôh, ñu ƀu mơ̆ ôh, ñu mơ̆ anŭn, mơ̆ kơtơt lĕ. Ñu juăt dŏp, ñu juăt ƀơ̆ng nao ngon lĕ lah. Ñu juăt ƀơ̆ng nao ñam lĕ anŭn, ñu dŏp tơ nao yơh. Ñu lĕ ôh čang dŏp, čang dŏp, tlam ñu nao tơ̆ng mơ̆. Anŭn lah, anai anŭn mơ̆ anai. Ñu laĭ, tui hluai ñu laĭ, laih kơ tơnăng ngă dơ̆ng mơ̆. Anŭn lah, ñu dŏ lŏn ala tơdơi ñu mă lŏn ala ta anai. Lah. Čăm ƀing ta anai, krư̆ kơđăl ƀing ta anai. Lah. Ta đuaĭ ƀơi anai, ƀơi adih ñu laĭ ta lah anai. Laĭ lah ta anai hmâo pơk sang lah, anai ta hmâo hmam tiê lah. Lah. Anai ta hmâo lŏn ala lah. Lah. Lŏn ala mĕ ama dŭn ơi yă ta đưm laih lui kơ ta anŭn. Lah. Ñu nao plah mă lŏn hma ơi yă ta krư̆ ƀing đaŏ ta. Lah. Laĭ yua ta laĭ čai rai đoàn kết, phá rối an ninh ñu laĭ. Lah. Tơ̆ng blah ñu ƀing ta mơ̆ sĭ lŏn kơ Trung Quốc lah, ñu sĭ lŏn ala ta lah. Ih ƀuh yơh. Ñu čăm ƀing ta lah, sĭ ta răp sơut lah. Ñu ih chia rẽ, ñu ih phản động bán nước ih. Lah. Lah anŭn kơ ƀuh. Snăn jih tơlơi anŭn drơi ƀuh, kơ tơlơi dŏ, arăng lač kơ ñu anai, ñu mơ̆ ư ôh tui si ƀuh ih. Lah. Ñu mơ̆ ư lĕ jing lĕ arăng mơdai ôh ñu. Lŏ hmâo dai ñu pia quan hệ dŏ thương mại dŏ hợp tác dua nah anŭn ñu pia mơ̆ lŏ êm đẹp ôh yơh. Snăn jih tơlơi anŭn arăng srăng mơdai lŏ dai. Kâo dŏ ƀuh snăn mơ̆. Yua ngă jih tơlơi arăng lač anŭn dễ gì ñu ư, ƀuh yơh. Ñu mơ̆ ư lĕ arăng srăng nao ƀai mơkăn hĭn mơ̆ jing. Sĕ lač dŭm tlâo pă đơi tổng thống lĕ ƀiădah lĕ mơ̆ hmâo tơlơi dưi ôh yơh. Ñu plư nanao yơh. Anŭn anai. Arăng tơpă arăng. Anŭn anai. Arăng kơđăl ih jing. Arăng tôm lač lĕ dŏ anŭn jing. Hmei jing sĕ si ih mơ̆ mă ia kơsâo brơi kơ ih. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih hmei mă ia kơsâo anŭn hmei brơi ih, hmei yua ih mơ̆ hmư̆ ôh. Hmei brơi ih kih sang, arăng lač ƀuh yơh. Sa hrơi 20 đô, ƀiădah lĕ sang ih mơ̆ kih ih čăm mă, hmei mơdai, hmei mơnâo brơi ih. Snăn mơ̆ anai. Jih tơlơi Joe Biden lač anai, ñu mơ̆ hmư̆ ôh, ñu mơ̆ ư ôh. Tơdah ñu mơ̆ ư ôh, jih tlâo mơta anai, sa anai. Jing arăng lač kơ ñu anai, ba wĭt mơnă dŏ phung đaŏ anai. Dua anai mơnă dŏ bi mơnah mơdih anai gơ̆, chính trị. Tlâo anai, mơnuih pô lăn anai, jih tlâo mơta sĕ kâo lač mrâo anai. Ñu mơ̆ dưi tah. Ñu arăng mơdai jing. Tơdah ñu mơ̆ tŭ ôh jih tlâo tơlơi. Msĕ snăn Joe Biden srăng mơdai. Yua ngă sĕ lač sui laih jing. Sui laih ñu dŏ plư ƀơ̆ng msĕ snăn. Jih jang tơlơi anŭn. Snăn. Snăn jih tơlơi anŭn, drơi ƀuh, hrơi anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu ngă ƀai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ ñu mơ̆ hmâo lŏ wač ñu tăm kơ drơi. Lah drơi ƀuh sĕ si ti Dak Nông hrơi anai nao truh ană kê, nao khăt ană kê ƀuh yơh. Ñu lăng kơ drơi tăm mơ̆ lŏ ra kilo kila. Snăn kâo dŏ pơmĭn, kâo ƀu hmăng mơ̆ ai. Lŏ hmâo msĕ si ngày dŏ 11 tháng 6 dŏ wŭ mơdih nao kơtang ƀiă hĭn. Tơ anăp anai, lŏ hmâo msĕ snăn, čang kơ ñu mơdai ƀiă. Druôm ană su phê ƀuôn sang drơi pap đơi, ƀah mơboh lu ƀah anŭn lah. Kâo ƀu hmăng snăk dŏ mơdai. Kơ mĭn tháng 9 tháng 10 kơ pĕ anai. Pĕ yơh. Pă par kat thun kơ pă pĕ. Druôm jih laih, tơl lŏ pĕ. Tơl mơ̆n adih. Tơl lŏ adih. Čang tơlơi adih ngă. Răk ngă črâo gun kơ ta lĕ anŭn. Črĕ phun boh, ƀuh tơlơi adih pơdơ̆ng yơh. Tơl mơ̆n adih dŏ. Tơl mơ̆n adih. Ƀiădah mơ̆ huĭ ôh tơ anŭn, ñu pia jih jang tơlơi ñu ngă anŭn ñu srăng kơ za ai. Drơi ƀuh mơdih ñu nao čuk sang ti ƀuôn Iam Tă nao čăm biêng anŭn. Pŭp nah dua ƀô̆ să. Ơi ƀuh yơh. Anai msĕ mơ̆n anai, ñu mơ̆ thâo. Dứt khoát ñu mơ̆ thâo. Mra lŏ hmâo jing. Ñu pia mơ̆ dưi tŭ ôh dŏ tơlơi ñu tŭ juă anŭn. Drơi mơ̆ čŏng pô mơkăn srăng čŏng. Drơi mơ̆ ngă pô mơkăn srăng ngă. Ñu pia luật bù trừ ƀuh yơh. Msĕ snăn. Tơm tơi kâo ƀuh tui tŭk pơdjai ƀuôn sang ta pơdjai lĕ nao. Mơ̆ mơdai ôh, ñu mơ̆ mơdai ôh yơh. Ñu mơ̆ mơdai ôh. Pơdjai hmâo kơnăm mơ̆ng. Dŏ hơgăm thê, dŏ ih tah thê. Đăm lĕ kơ ñu mă ƀing krư̆. Ƀing krư̆ kơ wĭt tăm brơi tăm tih djim ai mơ̆ ƀing krư̆ ta plơi pla ƀuôn sang. Wĭt mơ̆ sang krư̆ đa mơ̆m, đa mơ̆ blan, đa mơ̆ blan wĭt djai yơh. Snăn lah. Krư̆ kơ lĕ anŭn pơwĭt kơ wĭt kơ djai lah. Lah. Đa anŭn hĭ anai anŭn đa lu lu mơ̆n krư̆ ƀe đa lĕ mơ̆ ƀai ruă sĭt anŭn sang jrao huĭ yơh. Đa thâo abih yơh. Thâo yơh lah, huĭ yơh lah. Sĭt sang jrao huĭ mơ̆. Gơ̆ anŭn anai drơi ƀuh sĕ lač anŭn tah phung dŏ ñu đing anŭn drơi mơ̆ lač hŏ. Ƀuôn sang kâo gơ̆ thim ƀuôn yă kâo trŭn ƀâo nao gơ̆ djai lĕ pap ñai em ñai anŭn thâo yang. Găl gơ̆ em ai mơ̆. Mă thŏng tlŏ hĭ gơ̆. Ih ƀuh yơh gơ̆ hriăm đại học. Gơ̆ mă bruă hlăm viện bảo tàng ngă giám đốc tlŏ hĭ. Mơnuih hĭ deh ô tô gơ̆ hĭ deh đa ñu. Lĕ ñu mơnuih gơ̆ biă ñu tlŏ mơtam gơ̆ djai lĕ tơ anŭn. Mơ̆ mơ̆n yang tơ kâo gah tring kâo tih anŭn hơnai. Kâo pơm brui. Rơngot hning yơh kơ ta čuăt đuaĭ ƀăn ƀe ta dŏ pơ dih hĭ. Tơlơi anai čreh ƀe ta mơnai dŏ pơ anai. Blơi breh Yuan huĭ mơ̆ huă anai. Blơi ê Yuan huĭ mơ̆ ƀơ̆ng anai. Năm anai. Blơi ê mă dơ̆ng huĭ mơ̆ anai. Ñu lĕ lah. Mơtlih tlan yơh anai. Đa dơ̆ng ƀôn sang ta anŭn, đa mơ̆ anăk anŭn, đa dŏ anai Arab Saudi đa. Lĕ tơlơi plư Yuan ƀe, ƀu plư. Đa lui ôk anăk tơ tlâo pă čô dŏ pơ sang tơm ôk. Kâo lĕ anŭn yơh kơ anai yơh, pơl keng rông đai kơ anŭn, kơ ană thâo ƀuh. Anŭn kâo kơ lĕ. Rơngot mơ̆n, kơ ñu tơña hrơi kơ ta anŭn anai ta mơ̆ thâo lĕ. Ta dŏ huĭ lĕ, ta dŏ hrơi dăp mơ̆ anai. Lah. Čư̆ kơ đăp anai, dŏ dăp lĕ ta. Yơh lĕ. Yua kơ ta ƀuh lu lu, anŭn ta hmâo bơni Ơi Adai mơ̆, Ơi Adai pơklaih ta, tŭ kơdang mơ̆ tơlơi ƀu ƀuh ƀô̆ mơta ƀing ñu tơjuă. Ta dŏ pơ dih rĭm hrơi, rĭm ơm, rĭm tlam anai, anai čơmơ ta, anai klai ta, anai mơi, anai eo ta. Tơlơi anŭn ta ƀuh ta tleh gah, gah ruă tơnap ih. Ta ƀuh anai ñu kơ čăm ƀing ta mơ̆ng đưm đă rah hlâo dih. Ta ƀuh anai ta đuaĭ ta čang hơdip, đuaĭ kơnang mơjang ta anai. Čang kơ hmâo arăng djru, kiăng ba. Pơ ñu hơp dih djơ̆ yơh, kơ ƀuh rơkâo kơ lĕ hrăp yơh, tŭ kơ lĕ ƀuh lăng dŭm ta arăng ngă mă, ƀuh hĭ dih, ƀuh hĭ ƀuai. Ơ lah. Kơ lĕ lah. Ƀuh hĭ dih lah, ƀuh hĭ dih lah. Kơ čŏk hĕ tŏ tŏ anŭn, ƀu mơ̆ng ơ mă kơ thŭng tơ̆ng prih. Tŏ anŭn čơreo lah prih, ƀu pơđăm hmua kơ, yơh mơ̆n ôh dih. Ơ lah. Ƀuh tơ̆ng ta ñu ngă lum ta yơh, kơ anŭn lum ta ngut snăk. Ñu čơrĕ keo ta, čơ keo ta, pham ta, ta sŭk čuah sĭ lŏn, pơ ir, pơ in, pơ in, pơ mai, pơ mai tam yơh. Dih mơhai, mơhai se ƀañ kông lĭ ta yơh ñu hơi. Ơ lah. Ta anŭn ƀôn sang anŭn đĭ mă dih ƀă klŏng lan anŭn thu mă hĭ. Hăk hĭ anŭn jreh ƀe ta. Ta kơ tơmô prăk anŭn lui kơ ñu mă yơh ngă kơ ngă thành lị yơh ñu. Anŭn ngă kơ anŭn ƀôn sang ta anai mâo tơlơi dih. Ƀu huĭ ôh, ƀiădah jih jang tơlơi anŭn hrơi anai drơi ƀuh. Jih tơlơi anŭn mlŏ mâo ôh hră hrăp ñu biă. Dŏ phung đaŏ laĭ dŏ Aê Diê ñu, ñu dŏ lăng, ñu pap kơ pô lŏ gŭ mơsĕ snăn. Jih jang tơlơi anŭn drơi kơnang Aê Diê, ƀuh sa snăn dêh. Snăn tơ anai mông jih laih. Ih lŏm jum dai dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đung asăp Êđê Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.